En 2007, nous avions découvert une nouvelle Twingo enfin arrivée pour prendre la relève d'un modèle qui était resté au catalogue 14 années durant. L'occasion de découvrir une auto bien née, mieux finie que sa devancière, dotée d'un châssis dynamique et par conséquent très agréable à l'usage, sans parler d'une gamme moteur complète qui comprenait enfin un diesel, le 1500 DCI de 65 chevaux, une première pour la Twingo qui depuis 1993 s'était élevée au rang de phénomène automobile grâce à son concept génial, ce que l'énorme succès commercial rencontré n'avait fait que confirmer. Seul petit bémol évoqué d'emblée, le look qui, il est vrai, rentrait franchement dans le rang. Plus fade, en tout cas moins original que le modèle originel. L'habitacle conservait quant à lui l'esprit Twingo, tant pour sa position de conduite que par son instrumentation centrale. Mais il n'y a pas que de diesel que la première génération de Twingo avait été privée, puisque le seul et éprouvé moteur Cléon avait participé à sa carrière, il est vrai en évoluant de 55 à 75 chevaux. Cette fois, la marque aux losanges met les bouchées doubles. Ainsi, sans changer quoi que ce soit à son aspect général, qui, bien que moins excitant, parvient à séduire pas mal de monde en Europe, même si ce succès est partiellement dû à une crise qui oriente la clientèle vers de plus petits modèles, après avoir enrichi sa gamme d'une sportive RS équipée d'un 1600 de 133 chevaux, la marque aux losanges a décidé d'ajouter un autre diesel, plus volontaire et plus écologique, réservé aux finitions haut de gamme, dont nous avons retenu ici la dynamique, en fait la plus abordable. En proposant cette DCI 85, Renault élargit non seulement sa gamme de Twingo diesel, en plus de la DCI 65 chevaux, il propose donc une 85 chevaux, 20 chevaux supplémentaires, mais aussi 9 grammes de CO2 par kilomètre en moins. Ceci lui vaut donc le label Eco 2 accordé par Renault à ses modèles les plus respectueux de l'environnement, ce qui signifie aussi que cette variante a droit à des primes écologiques de l'État, toujours bienvenues. Ceci a notamment été rendu possible par l'adoption d'une rampe commune qui travaille une pression de 1600 bars pour distiller idéalement le précieux carburant et améliorer le rendement moteur. Par ailleurs, les rapports de boîte sont plus longs, ce qui parfois pourra s'avérer un peu gênant, même si cela n'entame pas réellement accélération et reprise. Globalement, cet essai nous a révélé une Twingo qui supporte parfaitement ce surcroît de puissance, sans perdre ses qualités de base en termes de comportement routier. Profitant d'un excellent châssis et d'un train avant accrocheur, garant d'une excellente motricité, la petite française peut se targuer de prestations de premier ordre. Tout au plus remarque-t-on qu'à rythme élevé, la suspension un peu dure perd en efficacité et en confort, surtout sur route dégradée. Au rayon des petits désagréments, nous citerons aussi une direction au toucher trop artificiel, ainsi qu'un niveau sonore qui aurait pu être meilleur. En revanche, le freinage est hors pair et nécessitera même un petit temps d'adaptation pour éviter les surprises d'arrêt trop violents. Twingo et 1500 DCI 85 chevaux, voilà en tout cas une association heureuse.